Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyi Neetworke televizhiine harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daani Shallammoho ledonke keeshshe. Dijitaal layibirerubba rosu minna giddo halashsha rosaanote dhuka lossatenni sa'e rosu isilanchimma guuntira lowo faasho fantannota Hawaasi quchumi kantiiwi kalaa Tseggaye Tukehu xawisino. Quchumu kantiiwi tenne xawisinohu Itiyo Telekoome wodiidi sini Adaare Milineeme layinki dirimi rosi mini giddo dijitaale layibirere fanate qixxeessitino bareraati. Gezzaany Gaashshaw. Gobbate deerrinni miinjunni latishshunni dagoomittetenna wolootta handaarubbanni dagate addi addi owaante uyitanni afantannoti jawiiditi Itiyo telekominikeeshinete uurrinsha dagoomittete handaarinni rosu silaanchimma kaajjitara rosaano sayinsetenna tekinolojete egennonni bashiiltara rosu minna giddo haaroo dijitaalete layibirarubba fanatenni owaante uyitanni afantanno. Itophiyu telekominikeeshinete uurrinsha wodiidi sini Sidaamu qoqqowi deerrinni Hawaasa afantanno Adaare Milineeme layinki dirimi rosi mini giddo dijitaalete layibirare xintate amanyoote harissinoha ikkanna amanyootu mereero leellinohu Hawaasi quchumi kantiibi kaa'laanchu Pirofeesere Tsaggaye Tukehu quchumaho tini jawa faasho ikkasenni rosanna rosiisate harinsho irkorano lowo horo afidhino gede coyi'rino. በከተማችን እንደዚህ አይነት አማራጮች መኖር እንደዚህ አይነት አቅሞች መኖር ትልቅ ትርጉም አለው ብዬ ነው የማስበው። Quchuminke giddo togoo uurrinshubba heera lowo tiro afidhinote yee hedeemmo. Konni daafira kowiicho rossinanni rosaano, rosiisaano hattono supervayzerooti tini yaa jawa kaayyooti. Tenne jiro garunni horonsiranna aanteteno halashsha hasiissanno. Rosaano konninni aleenni gummaamma ikkitaranna sayinsetenna tekinoloojetenni baaliiqqara baalunku gobbate gede loosa agadhitannonke. ሀገራችን ዓለማችን የምትፈልገውን ደረጃ እንዲደርሱ ይህንን አቅም በሚገባ መጠቀም ያስፈልጋል። Itophiyu telekominikeeshinete uurrinsha wodiidi sini qaru loosu harisaanchi kalaa Junediini Abdulqaadirihu Itophiyu telekominikeeshinete uurrinsha babbaxxitino qooxeessubbara dagate gumaame owaante uyitanni afamaseno kayisino. ኢትዮ ቴሌኮም እንግዲህ በአገር አቀፍ ደረጃ ሶሻል ሪስፖንሲቢሊቲ በብዙ መልኩ ዘርፈ ብዙ መልኩ ይወጣል። Itiyo telekoome gobbate deerrinni dagoomitte hajubba kaajjishatenni chigginyubba kaassanninna wolootano meessi fajjo loossa loosatenni agarrannise qeecha fultanni afantanno. Konni rosi mine la'ininte gede Itophiya dijitaale assate mixo kaajjishate rosaanote techo tenne irko assinoommo. Tenne hajora 750,000 birri ali fulo assinoommo. Hawaasi quchumi rosu biddishshi sooreessi kalaa Desti Daani'eelihu isi widoonni yanna tekinoloojete ledo qaanfannita ikkasenni dijitaalete layibirerubba xintama rosu maatera jawa horo uyitannota qummeessino. አሁን እዚህ የተገነባው ዲጂታል ላይብረሪ ሁሉንም ነገር በውስጡ አሟልቶ የያዘ ተማሪዎቻችንን ከዘመኑ ከደረሰበት ቴክኖሎጂ ጋር የሚያስተዋውቅ Techo safantino layibirere baalankare giddose wonshite amaddinote. Rosaano yannaasincho tekinolooje ledo qaafisiissannote. Konnirano Itiyo telekoomete uurrinsha lowonta galateemmo. Aanteteno rosu handaarinni babbaxxinoricho halamme loonseemmowaati ikkanno. Adaare Milineeme layinki dirimi rosi mini daayirekterenna rosaano dijitaale layibirere Itophiyu telekominikeeshinete irkonni afiransanni hagiirru macciishshamannonsata kayissuhu gedensaanni tini kaa'lo rosanna rosiisate harinshora mitto tekinoloojete dirima iillishshannota ikkasenni irko assinoonnihu tekinoloojete uduunnichi afimala gede ikke baikkinni dagganno ilamara sufanno gede garunni agarate widoonni uminsa dilaala fultannotano hawaqissino. Hawaasi Yuniversite Sidaamu rosaano mittimma haaro yuniversite karsantanno rosaano adhate amanyoote assitino. Akaalu Tseggaye horonsino. Hawaasi Yuniversite Sidaamu rosaano mittimma tayxe diro yuniversite karsiisantino haaro rosaano daawete qixxaawu Hawaasa Sidaamu wogaterera assitino. Barraho qixxaabbino battalara leellatenni sokka sayissino Sidaamu latishshu maamari loosu harisaanchi kalaa Geetahun Degguyehunna Sidaamu qoqqowi jireenyu paarte borro mini wedellu liige sooreessi kalaa Akililu Lalemohu rosaano yuniversitete sayissanno yannara heewisamaano ikkate deamme nookkiha rosonsa harunsa hasiissannota coyidhino. Ninkeno ga'a oosonke rosse Alame iilliteyo deerra gobbankeno mannankeno iillishshawo yine hexxineemmo. ስለዚህ rosu addintanni umiho yaate. Di diro kiire fulateeti e'neemmohuna heewisantawo wolqa ikka hasiissaanke yaate. Heewisammeemmohu di ninke uminke ledo calla dikkeho, alamete ledooti. ምክንያቱም baalunku androide silke afi'rinokkihu shiima manna ikkara dandaannona አብዛኙ manni silke androide afi'rino yee hedeemmo. ስለዚህ alame baala angasi no yaate. Alamete iima mitte mitte sekende giddo ikkaaricho baala koye hee'ne anfoommo yaate. ስለዚህ ninke impact alametenna alame ninke iima noose impact anfoommo yaate. Hakko deerrinniiti heda noonkehu yaate. Koye mule heedhinoyi daafira roso'ni giddo rosi'ne iminni de'ammo dihasiisso. Mitte de'ammeno dihasiisso. Rosi'nera calla illacha hasiisso. Konne albaa fulloyi rosu isilaanchimma akatinna xa konni ka'a xaadaankerichi mitto dikkeho. Konne albaanni rosittoro rosse gudatella. Xa kayinni heewisammete yannaati hee'noyihu. Ronse fullayi woyite looso kalanqayi widiraati marrayihu. Anfe hakkiha ikkiro umosi heewisamme ka'neentinni ani afoommo kageeshshaati eweli afeho kageeshshaati yinayi yannaati hee'noyihu. Hakkoye calla dikkeho. Tekinolojete soniraati hee'noommo. Koye ikkeho daafira ki'nera jawa sharro agartaanne. Wole widoonni yanna yannate ka'anno ajandubbara anga wodha hasiissannokki gedeno kayisino. Xa balaxotenni anewiinni agarraayihu daga'yara maa assummorooti. Hattee iimaati inji babbaxxeyo ajandi dayiro hatteera gulupha dihasiissawo. በተለይ Sidaami giddo baxxeyo ajandi no yee dihedeemmona gobbayidi daggawo ajandubba adhine በተለይ babbaxxeyo gobba daggawo rosaano heedhawo Amaaruyi, Oromote, wole wole Gaambeelluyi, Sumaalete babbaxxeyo qoqqowubba daggara dandiitawo. Gobbansanna noo qoqqowinsara noo qarra woy gobbate deerrinni noo poletiku qarra yuniversitete giddo exercise assate hasi'nayi hasatto heedhara dandiitawo. Dandiiniro hasaawatenni meftihe kalaqatenni yuniversitete ledo halamatenni qarru kalaqamaakki gede yuniversite poletiku maakale dikkiteyo xiinxallote egennote maakaleeti yuniversite rosiisaanono ikko rosaano illachisha hasiissawo rosu iimaati. Hattee gobbaanni kayi alerte ikkite hattooricho gargadhatenni ga'labbo agarsiisatenni quchumankeno qoqqowonkeno agarsiisate hajo ki'newi agaramawo. Duuchu no. Wole wole ajanda abbite uyitaari. Ka'e taari, luulle taari, kinna olle taari. Insa ka'aanni ittaarino noonsa, aggaarino noonsa, kaameeluno noonsa, minnano noonsa. Kayi ki'ne gedee wedella, ki'ne gedee gobbate ikkaamanna babbaxxeworichira dirantaa gede assitannaati la'nayihu. Kuriuura qoqqowinkera konni dibbikkinni waajjishaankeri dino. Umihunni daganke ki'ne Maganuno kaa'leenna mittimmanke agarre hee'neemmo mannaati. Ye'ene ka'ne hee'neemmo mannaati. Ki'neho kayinni waannu waannunna waannu rosi'ne iima fokese assa hasiissanno. Uyine'ne dipaartimente doodhitinoyi dipaartimente yuniversite taa garinni ki'neno doodhitinoyi garinni keeraanchimma'ne agarsiisa hasiissanno. Latishshu maamari sooreessi kalaa Geetaahun Degguyehu rosaano ajuujansa badatenni isi aana illacha tuga hasiissanno gedeno sokkasi sayisino. Ajuuja heedha'nera hasiissanno. Mittu mittunkura ga'a isi maati ani ikka hasireemmohu? Kowiichi rosu fulimmoro maati qarra daga'ya tira dandeemmohu? Hiikkonna aye ledooti heewisama dandeemmohu yinayi garinni ajuujanke wodha hasiissaanke techo yaate. Techo hanafe isi ga'a maati ikka hasireemmohu? Hatteera xa hareemmo doogo mitte mittenti hakka massitaaenso dimassitaae yinayita baalunku ajuujanne wodha hasiissaa'ne. Ajuuja dino'ne yee dihedeemmo. Baalunkura ajuuja heedhaa'ne. Kayi hattee xanaakkara yanna yannante qaaga hattee gatamara harinshonke hakko gari sheeppe assira qirtse amadisiisira hasiissaanke yitaata kayisateeti. Yuniversitenniti galo rosaano haaruuddu yuniversite karsiisantino rosaano aye coyinni balaxo rosinsa aana assa hasiissannota coyidhino. Haaro rosaano insa widoonni rosoho sayissanno yanna garunni horonsidhannota Sidaamu Miidiyi Neetworkera coyidhino. Mannu duuchunku umisi mixo heedhawosi, umisi hasatto heedhawosi. 9 anga kawaanni maatewiinni xeertidhawo daafira boohaartawo yanna batissawo. Kayinni kuni ikka dinosi, korkaatuno ga'a woyyaabbewo heeshsho heera hananfihu gedensaanni duucha boohaarranninna oso'linanni sayinsayi yanna lowote heedhawo. Kayinni hakkuyira kawaanni danchawa iillate qarra shetto la'a hasiissawo daafira mageeshsha injaa nafa hooginsaro buqqeensa giddo nafanni biqe amadinsa nafa ikkiro yannansa danchu garinni horonsidhawo gede seejjoyya eemmo. Ninkewi hasiissaati nabbawate agarare gobbate hoode alba hige harate daafo yannanke garu horonsi'nummoro danchaho. Yuniversitete heedhaa yanna'ya umihunni Magano'ya huuccire danchu garinni nabbawa, danchu garinni egenno afiranni laayibirerete wo'manta yanna kilaasete roso hooge yanna laayibirerete yanna'ya saasi aanni yanna'ya wolewa bakkanummokkinni yanna'ya fireete fushshire agiwaawete yanna horonsi'ranno. Afrika Beeza Kolleejje Hawaasi kampaase layinki digirenni rosiissan keeshshitino 210 rosaano maassiissino. Kolleejje qajeelsite maassiissanna limiina mittikki doyicho ikkitinotano kulloonni. Seefu Daawit. Kolleejje layinki yannara maassiissino layinki digire barri roso harunsitino qajeelaano bizinesi manaajimente, maarkeetinge, mannu jiro manaajimente, akkaawuntingenna fayinaansete hattono ikoonomiksete rosi handaarinni qajeeltinore ikkase kolleejjete diine Dookter Boggaale Boshehu xawisino. በሁለተኛ ዲግሪ ወይም በማስተርስ ዲግሪ ፕሮግራም layinki digirenni woy maastersete qixxaawo deerrinni bizinesete rosi handaarinni albisa ikkase aleenni konni handaarinni digirete rosi qixxaawonnino woyyaabbino dandoonna rosichi noose kolleeje ikkase aliidi rosu buuxo jensenni keenne buuxa dandiinoonni. Techo barrano layinki digire deerrinni barri rosinni qajeelsinoommo rosonsa ikkadu garinni jeefissino 210 rosaano maassote shiqinshoommo. 210 እጩ ተመራቂዎችን ለምርቃት አቅርቧል። Barru wosincho ikke sokka sayisinohu Hawaasi Yuniversite layinki pirezidaantichi Dookter Taaffese Maatewoosi rosu qansootu egennonna dandoo calla ikkikkinni amanyoote woyyeessate jawu qeechi noosita coyi'rino. ትምህርት የዜጎችን አስተሳሰብ rosu qansootu hedo hala'linyenna laalchimma lossanno. Ledeno gashshootunni qixxaabbanno polisenna mixo egennotenni irkisamanna massaga hoogguro hasi'noonni guma abba didandiinanni. Rosu qansootu egennonna dandoo calla ikkikkinni laooshshenna amanyoote taashshatenni danchu rosichi hala'lara lowo qeecha godo'lanno. መልካም እሴቶች እንዲጎለብቱ ከፍተኛ ሚና ይጫወታል። Barru maassamaano insa widoonni qajeeltino rosu golinni ammanamatenni jawaatte loossannota coyidhino. Dagalaggaleemmo darga halaalunna taamanyinetui unoe hadara amaxxe qeecha fulateeti agalaggaleemmo yite hedeemmo. Dagano umo'yano yaw gobba'yano rosoommo ogimmanni yaw ammaname taamanyinnetunni agalaggalamora lowo geeshsha hasireemmo dassi yaannoe. Rosoommo muyinni looseemmo masra beetira woy daga'yara albaanni afoommonna nooe egenno iima lowo xa konni rosinni lexxoommo egennoyi daga'yara lowo qarra tireemmo umo'ya usudhe wossa'ne agalaggalate qixxaawanya ikka'ya leellate kuleemmo. Guutino garinni dawarantukkinni keeshshitino latishshunna danchu gashshooti xa'mubba dawarama hanafansara hagiirraamma ikkansa mitu mitu Alatta Cuukkote quchumu teessaano coyidhino. Quchumu gashshooti isi widoonni latishshunna danchu gashshooti mitiimmubba yine bandoonni 4 qara ikkitino hajubba aana illachinshe loonsanni hee'noonnita xawisino. Yifiru Abbewe qineessino odoo Seefu Daawitihunni shiqqanno. Mite SMN ledo keeshsho assitino teessaano uyitino hedonni quchumu giddo tidhamikkinni keeshshinohu addi xintu latishshi mitiimmubba heedhinoha ikkirono muli yanna kawa qarra tirate hananfoonni loossanni hagiirraamma ikkansa coyidhino. Alba konni katamira heedhao teessaano noo qarra kule didandeemmo, jawu qarriiti noohu. Katamu umisi yanna mannu sammee daye mi'ne heerao katamaati, heerateno wole raga machaeo katamaati. Kayinni gobbate ofollote garinni wayi qarrino daafira qarramme wayi giddo beelete giddo kawa ka'a ha'nayiti doogo dino. Qarru anaati hee'nannihu seeda yanna kullayi xa'mi'nayi konni qarri giddo hee'noommonayi aleggeno gashshitewo kifilera ku'linayi keeshshinoyi garaati noohu. Xa kayi muli yannanni konni Sidaamu umisi umosi gashsha jammari kawa xa quchuminkera nooti xaa gashshaano darga amaddu kawa la'nayi hee'noommorichi konneetine kiirre fullayikkirichooti la'nayi hee'noonnihu. Doogo baala gurgurtaawe ikkitewo daafo wayi gara hattee doogo loonsita baala kinna doongita baalanta ite guda wayi ite gudanna hakku qarra ikke keeshshonke. Xa kayinni quchuminke kataminke qoqqowo e'nummo kawa lawwaxame biife xa tini la'nayi hee'noommo doogo loosantayi noota ikkite leeltanno. Kalaqaminohu 95 hanafaminohu techoo geeshsha wo'muyi wo'ma duuchu coyi wo'misikkinniiti dayinohu. Xa loosamay loosi danchu garinniiti loosamay noohu. Diche loosantayi no, kominsoone loosantayi no, wayi garino albaanni xalala agateno qarru no, hakkuno wayi widino woyyaa harayi no, caabbichunnihuno qarru no. Xa kayinni tini loosu nihu quchuminke gashshaano daggunkunni wayi widoonni xalala agate danchu gari noonke. Wolunkunni doogonna diche loosama uyitanno owaantera dancha injo kalaqqinota Alatta Cuukkote umi dirimi hospitaale loosu harisaanchi kalaa Tashaale Taammiraatihu xawisino. Tini doogo loosama hoogatenni betele tenne diche akkaawe loonsayi loosami gara ikkinokki daafira tenne akkaawe daanno lolahi baalu katamu tenne akkaawe daye xaxaraqqamahu kuni fiire hospitaale giddo hegeeti eahu. Tini hospitaalete aana addi addi bikinete iillishayti keeshsheehu mannu wolqayino addi addi doogo jenetubbata karaaya'nayino waa giddoyi gudhate geeshshaati iillineemmohu. Hakko calla ikkitu hakkuno yaw umisi qarrano abbaahano ikkikkiro hatte calla ikkikki agiluute assaxaaxenke aana moosi mestawagole kalaqayti keeshshonkehu. Xa kayi hakku kuni loosama kayinni tenne baalanka albinku kalaqanta heedhata yaw agursiisawo yineeti hendeemmohu. Loosamanni noo loosira qoteho uurratenni dandiitaare baala kaa'lo assatenni afantannota teessaano coyi'ratenni mitu hanafamino loosi mucci yaaranna gattino loossano hanaffara xa'midhino. Gashshootinke daye limaate tini dagguta woshshe kaeentini gamba asse teessaano togoo limaate daggunkena massinayi mayinayi'ne yee xa'meenna daganke dancha girreeti uyitewo gariiti noohu. Hige daafure assi'nohura hige mulla mito gashshootinkeno dancha gede woxe kaffale kayisanna tabaabaraye kayisay ku'u kayinni hakkeeshshi geya qarra ibbeyokkirichira lowo wolqa xa'mawakkirira uminsay daganke uminsay kayisay loossenkela ninke limaate daggunkero kunirichi ikkinkero ninkera kuni mayi qarrinkete uminsay kayisay gonnete uurrite. Gashshootu akaale loossaa wote ninke katamu teessaano hasiisaahunni alba kuni katamu latishshu loosamara daga umisenni birra woxise kisete fushshidhayi loossayi jawaattayiti noohu. Limaate loosantaa ikkikkiro latishshu loosamaa ikkikkiro tini daga qixxaawate cuukkote daga kiisese meyaa mancho buxicho umise haraqe gaffawoti shiima mine afidhewoti birra fushshite katami loosamote tabaabbartaa ikkewo daafira dancha leeltaa limaate illete leeltaati loosantu gedensaanni daga badhera higgawokkite tini cuukkote daga. Alatta Cuukkote quchumi gashshooti kantiibi kalaa Mulune Tekilu isi widoonni quchumu giddo danchu gashshootinna latishshu qarrubbaati yine bandoonni 4 qara ikkitubba hajubba aana balaxo yine loonsanni hee'noonnitanna gama loossa mucci assineenna owaante aa hanaffinota coyi'rino. Bandi jajjabba hajubba giddo maa loonso yinayitera hattee pilaane kaima assatenni diichete loosi loosamawo gedeeti tirate assinoommohu. Hattee wonaa pilaane ledo diichete loosi xaphi assine Alatta Cuukkote quchumi baatto በተለይ ጤና ገናwote waa duha dandiitawokki daafo haare fula dandaanno gadawe diichete yineemmo gadawehuna hakkoye 9 widira qolle bandoyi 9 jajjabba belte yaate. Kore giddonni umo assine xa 2 loonsayi widaati hinge ha'noyi. Uurritawo pirogiraameti ikkiteyo hatte ontenti goofa geeshsha hige baalare mittu dirinna mittenge gundayikki daafo. Aanteteno loonsayi mitete dizaayinete loosi loosamay no. ስለዚህ hakkuyi garinni halashshine loonsayi haa'na'nayita kawaa qole qummi assateeti. Ise aante hadhiyoti በተለይ tenne carete doogooti yineemmota xaa geeshsha ha'nayi hee'noommohunni 2 kiilo meetire geeshsha amammadate wo'naalloye. Sayikki nexebe gede kayisummoti maabiraatete hajooti ikkitara dandiitawona quchuminke giddo maabiraatete lamu gari mitiimma no gede la'noommo. Mitte tuqishshu anje no, wole widoonni kayinni noontinni owaante garunni diuyitawo yitawo keenooti noonkeho daganke giddo no danchu gashshooti xa'mo mitiimma ikkite ka'yootinna lowonna hasaawissa keeshshiteyooti kuri hajubbaati. Shoolkiti na jawa bixxilleetine bandoommuti xalalawu agattote wayi hajooti. Kuri loossa loosate dagate beeqqooshi jaanjanniha ikkinota kantiiwu xawisatenni mootimma 2 miiliyoone birra gaamatenni loosu giddora e'inotanna daga kayinni 9 miiliyoone birrinni bikkinanni woxinninna wolqanni kaa'lo assittinota qummi assino. Quchumu gashshooti aanteteno loosu yannara mucci yiinokki looso mucci assate gobbaanni ledoteno illacha tuge loosate mixo qineessire hanafate qixxaawe noota kalaa Mulune egensiisino. Kuri wonanku kayise በተለይ shoolewa mitiimmankete badummo hajubba mucci assine diguxxinoommoreeti. Baalantino mittu diri digooffaate seeda yannara amandoye mixubbankeeti. Wolootu baalu insara hundaa surkamaare ikkawo daafo xaano pilaanenke kaima assine wonata yuummota istirateejike pilaane kaima assine lamalante olluubbara በተለይ lame olluubbara tayixe pilaane dirrinse hakko qooxeessira kaadaasterete looso loonseemmo yineeti hendeemmohu. Ise loonsayi ha'neemmo wote doogga fana halashsha diiche loosa amadantaa hajubbaati ikkitaahu yaate. Wedellu hawadi dancha fajjo loosinni dagooma aanno owaante lifixanna gumaame ikkitanno gede assate albinni roore jawaate loosannota Wondo Gennetete quchumu gashshooti xawisino. Quchumu gashshooti tayixe hawadi wedellu dancha fajjo looso faajetenni hanafisiisino. Tseddeqe Tseggaye. Wondo Gennetete quchumi gashshooti tayixe hawadi wedellu dancha fajjo looso chigginyete kaashshinninna mundee aate amanyootinni faajetenni hanafisiisino. Quchumu gashshooti meentu wedellunna dagoomittete hajo borro mini layinki sooreessinna wedellu handaari sooreessi kalaa Derrese Deggifehunna borrote mini sooreette Dukko Shittaye Ledamoti dancha fajjo loosinni 12 handaarinni loonsannita xawisse mixotennino mootimmatenninna dagatewiinni fulannoha 2 bixxille 9 miiliyoone ali womaashsha gatinsanni yine hendannita xawissino. Lamu agani giddo 12 loosu handaaraati noohu. Techo mundeete jammarroommo chigginye no, hakkiichinni quchumu giwirinni no, quchumu biinfillinna co'imma aana loonseemmo loosi no, haanju ashaari aana loonseemmo loosi no. Baaxaqaalaye konne looso lowo looso buxichu mine minate looso, buxicho uddisiisate looso, itisate looso, konne looso ati qaxxalle loonseemmo. Techo barasina hee'noommorinni chigginye kaasatenni hananfe mundee aatenni nirita maloonsanni sa'nummo yinannita kee'nino taata iqqide dirisi'nammoraati. Tenne dirinseemmo wote mine hoogehura mine minatenni anga ajjeenna sagaletenni gadadaa'meehura itisate, uddano kalleehurano hatto uddano uddisiisate, qaxxalleno katamanke biifisate quchuma fiinanni loonsanni qaxxalleemmoreetina hala'ladore haammatareeti loosate aqandoommotona lamete alee ikkite mixooti tiraafiiketennino doogote manni haraa wote masmara made haraa gede irkisate. Wondo Gennetete quchumi kantiiwi kalaa Irdaacho Eeliyaasihu sai dirono wedellu dancha fajjo loosinni jawa looso loosanni sainota kule tayixe assitanno loossarano quchumu gashshooti albinni roore illachishe irkisannota buuxisino. Tayixeno tenne likkenni hala'ladu wedellinke mundee aate pirogiraametise reetaa lubbo gatisate sai nookki daafo mittore baantinsakki natsa fajjonsay dancha fajjonsay konne looso keeraancho looso loosate loosote loosay noohunna maatete jireenya abbate maate umise sagalete umo dandiita assate betele katamu gibrinnima baxxeyo loosooti une loonsay xa heeshshote oolto baalunku anfoyete tini heeshshote oolto loonseeti fullayi loose fulate wedellinke uurre la'a hekkikki maatensa itisaaha akkawete rosicho ikka hiitto assine akkawe soorra dandaaro umisi lawishsha ikkawo wedellaati kalanqayi hee'noommona gobbankera ikko quchuminkera lowo astawaatsio ikkawore assa hasiissawo. Konne wedellanke disipiliine ikkewo garinni amande ka'ne gashshootunna wedellu halamme gobbate soorrora quchumaho wedellu umisi miina beteley bayiriidi miina godo'la dandaannowa iillisha hasiissanonke halammayi hee'noommo. Tenne deerre la'nummoha ikkiha ikkiro lowo soorrono daggayi no, lowo woyyimmano daggayi no. Aanteotera ha'nayi hee'noommo harinshirano ani jawu tasfa aannorichi no. Barraho dancha fajjo loosinni mundeensa uyitanna anfe hasaawinsoomonsarino dagoomaho uyitanno owaantera beeqqaano ikkansanni hagiirraamma ikkansa coyidhino. Makiinu adagi ikko motoreteno babbaxxinnorichinni mundee hoogge hospitaalete qarrante no dagankera anewiinni kawe haa'nayi mundee massine ka'neentinni insana wonayote insa wona lubbantaanori gattawo yaate. Mundee aatenni dambete hagiirraamo dambete. Kuwa albirano tababbare hatto looso tababbare ane roduuwano mine kakkaase aate zigijju. Edeweelcho godda'antano danote ubbanno manna gatisummoha ikkiha ikkiro yaatenniiti kakkao nooehuna qaxxaleemmo እንደውም togoo injo afiroommo leewu agani adhituro xoshshiishummoro dassi jedha. Mundee aayyanni hagiirraamo ምክንያቱም ani nooerichooti yaa noommo hoogeyo manchira nooha aaya lowimmatena hagiirraamoho tini mittenke ikkikki albinkeno assinaa dangoomote diru dirunni wedellu meessi fajjo owaante hanafawote wo'ma tooniimo sa'ne sa'ne mereerono hospitaale noonke babbaxxitewo maabarra no ko katamate babbaxxewo gari diru shoolenge mundee unewo meraa gibire noonkena mundee aayyanni lowonni hagiirraamo ani lubbo gatisa dandoommo yee adheemmo. Mundee aaya amuwa gatisateeti qarramewa olu meedira noorira kaa'late tenne assinayihu. Ani kayi mundee ayeewano marmure Wolayittateno maroommo looso maroommo widoonnino mundee mancho ane aaninni tirfeeru gatisa dandaanno ikkiro aate wolaari dino. Kayi konne assate danchumma assate. Danchumma xaanni dawommo loosooti. Kayinni wolu manni rosicho afiraa gedeeti ani mundee aanni noommo. Xaano kayinni marriwa aa dandiinayita uyineenna qarru nookkita ani xa kawii mundee ee kayinni qaxxita loosi'yalla hareemmo. Qarru nookki gede ikkiteeta baalunku affaraati ani tenne hasireemmo. Haayile tani dassi yaannoe. Tenne danchumma assa danchatella. Danchumma assitto kiiro Maganu umisi kaa'lawo. ስለዚህ atenni mitto amagata yaa qallaale dikkiteyo. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo suffanni leeltanno aanchine baara dodorsa'neemmo. Yukireenetenni gide hogobbino yoolo Oddeessan baaru furchonni fulase xawinsoonni. Ruusiyu ledo iillinoonni sumiimme garinni umi yannara gobbayidi daddali gide hogobbino yoolo Yukireenetenni fultinota Turketenna Yukireenete jajjabba loosu sooreeyye xawissino. Yoolo 202 toone badala hogobbe fultinotano kulloonni. Gidunnihu gobbayidi daddali sumiimmete garinni wirro hanafamasi kalqete hanqafo sagalete anje mitiimma ajishanno, sagalete gidi waagino dirranno gede assanno yine agarranni. Yowolo millissara balaxxe Turke uyitino xawishshi garinni Seeraaloonete baandirinni millissanno yowolo Libaanoosete baaru fulcho iillitanno yine agarranni. Gide yowolotenni hodhisiisate loosi sufannota Turke xawissino. Yukireenete latishshu ministerchi Aleksander Kubirkoovi wolootu lee yowolo dagganno lamalara gide hogobbe gobbatenni fultannotano xawisino. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konni gumulantino odoo massaganni keeshshummo ane Daanshallammo gattino qixxaabbanke ledo dancha yanna ikko'ne ane biilitera keeru baraare.